Drastal ó scóir céad dalta ó rang a trí agus rang a chathair ó bhunscoil sing, ghaelscoileanna siúchóir, ghaelscoil lis na nóg, scoil bhríde agus scoil malóga Blitzchomórtas Peile a dó a chathair sé a hocht de hína. Chun fáilte a churbh ógran ara a dachas, go mbeidh ghaelcoileanna nua á bhunú in ascoil cheantar. Ragur an imach seo mar gweimir ceilr a dhéanamh ar an bua a bhanú mac le déanaí go mbeidh ghaelcoileanna inar scoil cheantar dó chathair sé a hocht. So bhí sé ionach rinne páistí teach le chéile agus gomuid ag loidhrú an ghael idir na páistí, so go mbeidh siad agsú leis a bheith ar scoil le chéile amach anseo. Luaigh ghaelscoileanna chóir an Blitzchomórtas, agus bhí an deise an gaptain Emily an chur na ghlacha ar son na scoile. Ach níor bheith an bua an rud a bear le Emily faoin lá. Raibh gachna agus cordéil agus bhí mé anna spréach agus bhhalam go néine an blain tugan. Just bhí an lá an mhá agus is brálam GAA agus tá sé greenverniu agus tá sé just láma. Buníoch an factas ghaelcoileanna a dó a chathair sé a hocht, chun brúachar ar an air a dachas ar bhunscoil lán gaeilge cheadú sna cheantar Bhaile Átha Cliath a dó a chathair sé a hocht. Agus fógraíoch a mí bhean for, go mbeadh an lehéad ann do galtaí a bheith dolisteach sa céad bliain sa bliain fiche sé. Tá sprucan an achtais, thar an trasnán. Katelyn is Nuacht Cúla4, ghaelscoileanna Bhaile Átha Cliath.